langsung pindah polisi ya. Mau pindah. Togaga wow. Togaga. Kita sombak lagi mana polder. Mau marah muat batu bara, Mbak Abu. Dokter bilang mau sakit. Di Pagoyaman Road, Tangkob. mdpl. Balakan uti, balakan.
dokter marah muat batu bara. Dia tidak mau kasih, mau sakit. Dia tidak mau kasih orang tidur di oto. Tarik lagi. Hampar dari balak. Bang Kobu.
jalan mau bawa akan di bakti. Di pinggir jalan bawa akan itu di bakti. Tidak boleh memuat 88 kubik. Iya. Jadi 8. So terang gua sama baju 99 kubik jo. Yang penting mau di pinggir jalan mau buang akan. Masuk sedikit di mana? Masuk pasar. Urbala. Pagar. Yang penting kan mau buang akan keras. Iya, karena 120 dia rugi kalau buat 60 kubik. Iya, kan kita cari mobil apa dia? Hah? Iya. Yang penting kan apa buang akan. Gimana soal ini buang akan? Bisa pak? Masuk di pertigaan di bawah itu. Dengan batu layar. Baru. Mau tahu gue itu mau nanya apa di situ itu. Di bawah itu.